penutup jendela. Sebuah peralatan elektronik harus diperhatikan. Kami beritahukan juga setelah mendarat nanti agar tetap duduk sampai pesawat berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sambung paman dipadamkan. Telepon genggam dapat digunakan setelah Anda berada dalam gedung terminal. Terima kasih. Dear superguests, we are glad to shortly please return to your seat, fasten your seatbelt. Your seat back is upright, table is down, your window shade is up. Please ensure all electronic